kæra gesti og kæru íbúar í Reykjanes jarðvangi. Þetta Reykjanes jarðvangur svona cirka. Hann 829 ferkilometrar að stærð, 0,85% af Íslandi. Þetta rauðasveiði aðeins stærri en á að vera það vantar þarna vantar þess að það á ekki að vera þarna það land sem til eru Hafnarfirði. Það sem Grindvíkingar kalla hernumdalandið. Það 48 ferkilometrar. En svona ástæðan fyrir því að við að sínu tíma að fara út í þetta að stofna jarðvang. Gegnum tíðina hefur verið erfitt ástönda hefðbundi landbúnað á Suðurnesjum. Þetta þekkt sjávarútvegssamfélag. Jarðvarminn hefur verið nýttur sem orkugjafi og til húshitunar og mikið af starfsemi sem byggir á jarðvarmanum. Og síðan ferðaþjónusta mikilvæg, en ferðaþjónustinni hefur kannski vantað í gegnum tíðina ákveðin fókus. Og það hefur jarðsagan og jarðminjar eru klárlega styrkleiki þessa svæðis. Og það hefur verið umræða einhvers konar jarðminjagarð hérna svæðinu í ára 10. Þetta ég getið fullyrt. Hugmyndin jarðvang sem sem sagt íslenska þýðingin á enska hugtakinu geopark kemur örugglega fyrst fram svona í kringu 2005. Þá það sem sagt landvernd sem kemur með þessa hugmynd. Hugmyndin kemur síðan upp aftur, tekin upp í umhverfis- og auðlindastefnu Grindavíkurbæjar, inn í svæðisskipulagi Suðurnesja og fyrir tilstuðlan vaxtarsamnings þá hefst sem sagt vinna við það að sækja um þessa vottun eða sækja maður, stofna og þróa jarðvangasvæðinu. Í dag eru 100 jarðvangar sem sagt þessi skilgreindu og viðurkenndu jarðvangar undir í þessu samtöku sem heita Global Geoparks Network sem starfandi verndarvæng UNESCO og til þessara jarðvanga eru gerðar mikla kröfur þeir þurfa að það getur sem sagt ekki hver sem fengið hennar stimpil margir sem sækjum fá ekki margir sem að sækjum og bíða í mörg ár eftir að fá þessa viðurkenningu. Það gerðar kröfur til náttúrulega fyrsta krafan að þetta svæði sé merkilegt á heimsvísu, þetta sé einstakt og við uppfyllum hana, en síðan eru gerðar kröfur það hvernig við erum að koma okkar jarðminjum á framfæri og hvernig við förum með þar hvernig skólastarf, hvernig fjölmiðlar eru á svæðinu og svo framvegis. Þetta svona ákveðin byggða þróunar áætlun. Og eitt af því sem þeir spyrja og þarna, í svona nokkuð ítarlegum svona spurningalista eru einmitt hvaða sjóðir eru á svæðinu og þá þarna, hjálpar okkur að hafa vaxtarsamning og menningssamning sem eru svæðismyndnir sjóðir. Jarðvangar eru svona almennt, já, þeir eru að vekja athygli á jarðfræði arfleifð og jarðminjum. En þó ekki bara því menningarminjar skipta líka máli og hvernig svona samspil jarðminja og menningarminja er. Við getum nefnt sem dæmi Hvarfsneskirkju sem er byggð úr grjóti úr nágrenninu. Væri það ekki ef það væri ekki svona nálægt byggingarefni. Jarðvangar eru oftast þeir kynna ferðaþjónustu, fræðslu tengda starfsemi og reyna íta undir rannsóknir á svæðinu. Okkar verkefni líka að þróa innviði í ferðaþjónustu og til að mynda hérna við Vananhúk þar sem við stefnum á að bæta aðstöðu fyrir ferðamenn núna á næsta ári og búa til nýja söluveru. Það meðan annars gert í samstarfi og getur gert það í samstarfi við aðra jarðvanga. Eitt verkefni sem nú hafið að við sem sagt þróum söluveru
í samstarfi við aðra jarðvanga í Norður Evrópu og Norður Ameríku. Og ég svona aðrir jarðvangar sem hafa verið að gera þetta hafa til dæmis verið að sækja inn á Asíumarkað. Þar sem eru, ef við getum talað hennar gæsalappa, mjög verðmætir túristar. Reykjanesið ungur hluti af Íslandi. Elsta bergið örgulega 500.000 ára og yngsta þá svona 700 ára eitthvað svoleiðis. Þetta og það það sem mikilvægast við okkur á heimsvísu að þetta það sem Atlantshafshryggurinn kemur á land og flekaskilin sjást vel. Þegar við fengum úttektaraðina hérna í sumar þá sýndi við þeim hveri og við sýndi þeim hraun og þeir sögðu að þið getið séð hveri annars staðar í heiminum, þið getið séð hraun annars staðar í heiminum en þið sjáðu hvergi hrygg, úttektarhrygg kom á land með þessum flekaskilum og plötuhreyfingum sem eru hérna á Reykjanesinu. Það okkar fókuspunktur í verkefninu. Það sem skilar sér síðan okkar til dæmis fræðslustarfsemi að vitneskja sérstöðu svæðisins, vitneskja það að svæði sé einstakt að heimsvísu, kemur til með að styrkja samfélagið, kemur til með að styrkja og styrkja atvinnulífið og kemur til með að það kemur til með að skila því að íbúarnir hérna eru betur upplýstir þá möguleika sem eru til staðar og þannig getum við nýtt sérstöðu svæðisins til verðmætasköpunar. Við komum vonandi til með að sjá fleiri sprotafyrirtæki sprett upp þá tengd ferðaþjónustu sem byggja þá ákomin sína á flekaskilunum og plötuhreyfingunum. Já, svona staðaverkefnisins í dag. Jarðvangurinn var stofnaður 2012. Það kemur fyrsti styrkurinn og vaxtarsamningi kemur 2011 held ég að fara rétt með. Og þá tefst undirbúningur af verkefninu. Starfsmaður, sem þetta verkefnastjóri ég, er ráðinn í vorið 2012 og við sækjum aðild að þessu samtökum 2012 sem að einhverju fannst svona svolítið bratt. Við sem sagt fengum úttektaraðala í júní 2013 sem tóku svæði út og gaf okkur mjög gagnlega skýrslu sem við komum til með að vinna eftir á næstunni. Umsóknin var sem sagt rædd í september 2013 á fundi á Ítalíu, sem sagt fundi þessara evrópsku jarðvanga. Og við stefnum af aðild á næstu tveimur árum. Og þetta svona úr skýrslunni sem eins og ég segi var mjög gagnleg. Reykjanes Geopark Project is a truly geological outstanding geopark territory with an enormous geodiversity and several geosites of international recognition. Við erum, verkefnið á áætlun, við vissum þetta kemur til með að taka tíma og þetta kemur til með að taka tíma og margt í þessari skýrslu sem við fengum okkur kannski jákvæðara heldur en við bjuggumst við.